Mae Cyngor Caerdydd a phartneriaid eisiau i'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae ganddo 6 nod. Nod 1. Mae pobl ifanc yn teimlo'n ddiogel. Nod 2. Mae iechyd a lles pobl ifanc yn well. Nod 3. Gall bobl ifanc a theuluoedd ddeall ac asesu risg. Nod 4. Bydd addysg a gweithgareddau ar gael i bob person ifanc a fydd yn ei helpu i baratoi ar gyfer eu dyfodol. Nod 5. Mae gan bob person ifanc cartref sefydlog a chefnogaeth gan gymuned. Nod 6. Mae pobl ifanc yn cael cyfnodau pontio cadarnhaol, byddant yn derbyn arweiniad i oresgyn eu brwydrau a help i addasu i newidiadau. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle gall bobl ifanc ddweud Dwi'n teimlo'n diogel. Rwy'n cael help pan fydd ei angen arnaf. Mae gen i pobl eraill fy oed i siarad i a felly rydw i ddim yn teimlo ar fy men fy hun. Mae pobl yn parchu mai hwn yw fy nghymuned i hefyd. Dydw i ddim ar fy men fy hun. Mae gen i bobl y gallaf siarad â nhw. Mae pobl yn gwrando arnaf ac rwy'n cael fy marchu. Dydw i ddim yn teimlo embaras i siarad am yr hyn sydd yn digwydd yn fy mywyd. Rwy'n gwybod sut i nodi risgau, byw ar fy men fy hun ac aros yn ddiogel.